jelas emang. Iya, Bang. Ngomong-ngomong, abang boleh nggak nyium tangan lo? Boleh aja, Bang. Set, tangan Neng wangi amat kayak kuburan baru. Bisa aja sih, Bang. Buset, ketawanya aromanya girang banget. Jadi makin tambah cinta abang. Dah ini bocah disuruh beli kopinya. Pada kemana nih ya? Lama bener. Mbak di mana tau nih? Ini anak gua kagak beres bisa nih perintahnya. Neng, ngomong-ngomong kan tadi abang udah nyium tangan Neng. Boleh nggak abang nyobain yang lain? Ah, diem baik. Gua tunjuk aja ya. Setan! Yalah, nungguin bocah bisa sampai pedung subuh ini gua. Mata gunung ngomong banget lagi nih. Aduh. Allahu Akbar, Allah. Insyaallah hujan lagi. Astagfirullahaladzim, itu bocah ngapa ya? Ini bocah ngapa ya? Ini bocah mabok gejer kali ya? Tiduran peluk-pelukan begini. Masih napas begini. Udah dulu ah. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah apa teman kayak makan apa ya? Ini kan enak jadi beratnya. Hei, ini bocah masih napas. Ini nggak bangun-bangun ya? Sholat sih nggak usah bangun. Woi, bangun woi. Maksud gue. Ah, kenapa sih? Bangun woi. Bentar, mendingan. Ah, perasaan gue kayak nggak enak begini ya. Mendingan gue susu aja dulu. Astagfirullahaladzim, ini makhluk apa lagi ini ya? Masya Allah, Masya Allah. Ini bocah masih hidup nggak ya? Alhamdulillahirobbilalamin, ternyata masih hidup. Ah, ini lebih baik gua taruh ke tempat yang lain lagi. Bocah yang tadi bisa di sono. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, ini bocah benar. Ini kan enak lihatnya. Ah, mending apa dulu lah. Buset, udah pagi bahaya. Ah, ngapain awak gue ya? Kok makin tambah sakit ini awak gua. Aduh, gua kira mah gua tidur biar sembuh, ini makin sakit awak gua. Aduh, gua sama gara-gara kemarin gua main di ruko sih petak umpet. Aduh, kamu copot. Aduh, ah, pagi bener lagi. Cuci tangan deh, cuci tangan sih muka gua. Aduh. Setan! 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 Mana setan? Ya berisik banget lu. Setan-setan bae lu. Muka lu kan kayak setan. Ah, lu kan yang semalam jalan sama setan. Setan? Oh iya bang, semalam gua nggak tahu kalau yang gua bawa itu setan. Pas yang wujudin aslinya, baru dari situ tahu setan. Jam bener jam. Jangan-jangan setan di sini lu. Bro, salah lagi aja. Gua balik ya, gua mandi. Jam, baju gua mana ini? Ya bisa setan busulan kali, Jul. Kabur. Senter gua mana? Senter gua. Nih gang soal buntu ini makin serem be ini. Ini mah harus dirempokin sama kepala suku ini. Gua kabarin dah, bocah udah di grup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk mengenai grup, saya tunggu kehadirannya di rumah saya, terutama si Mamang. Terima kasih. Si Belo kenapa ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk mengenai grup, saya tunggu kehadirannya di rumah saya, terutama si Mamang. Terima kasih. Berang-berang makan ketupat. OTW nih. Ya Allah, kaki gua sakit bener. Kepala gua berat rasanya. Aduh, ya Allah. Perasaan tadi gua udah minum obat ini. Tapi mengapa nih ya? Aduh, kaki sakit baik. Aduh, kaki ini mengapa di kaki ini harus sembuh-sembuh ini? Bocah pada kemana ini ya? Ada yang kemari, kenapa nggak ada yang jenguk gua? Tega bener. Ya Allah, kenapa ya Allah nasib gua gini amat ya Allah? Kenapa nasib hamba gini banget ya Allah? Kenapa? Ya Allah, hamba sakit gak ada yang jenguk. Emang temen kurang aja tuh si Mamang, si Benjo juga gak ada jenguk gua pisan. Gua mah, jangan gua keluar beda, nyari angin. Aduh, kencang ini saya norak baik. Duh, gimana gua? Ngapa lu Jul manggil-manggil gua? Jam, duduk. Ini, gua mau ceritain semalam itu. Yang putih semalam ya? Iya, gua takut dah. Ya Allah, kaki gua sakit bener nih. Aduh, pada berantak. Lu baik banget lu. Lu mana apaan itu jam enak bener jam? Nih namanya es kul-kul Jol. Kalau misalnya lu mau beli di KJJ 2000 pisangnya panjang bener, coklatnya banyak. Iya. Lu ngakuin? Wir. Itu bukan emang rumah lu, Wir. Ya Allah. Aku. Jol, Jam. Tolongin Jam nih. Jol. Jam ini mau apa nih? Rumahku. Berapa duit? 2000. 2000 yang kayak di tukang pes kemarin. Ya Allah. Jol, Jam. Tolong Jam. Jol. Suara siapa, Jam? Udah tolong nama Jam. Ini mah kayak suara si Mamang dah. Dari arah rumah si Jawir. Wah, samperin mah yuk, Jam. Jam. Si Mang, si Jawir nggak aman. Iya, dia mau ngalamin ini, Mang. Tahu ini dia. Surupan kali, Mang. Ngomong rumahku baik. Tapi ini rumahnya ya, Mang. Udah, rumahku dulu, pegangin ini. Pegangin kaki itu. Udah, mungkin gua ngambil air putih dulu nih. Run. Bang, lah lama. Rumahku. Duh, cok. Seks, Mang. Waduh, wah. Gak nyangka gua bang sama lu bang. Waduh. Jam, Jol. Tadi tuh gue baca surat ayat kursi sama bacaan Al-Quran. Semua itu kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Segala apapun kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wah, keren bener lu, Mang. Bener, Mang, bocah. Keren, Bang, keren, Wir, Bang. Wir, Ayo, kita bangun, bangun, bangun. kamar. Bangun. Kenapa lagi buat lu, Mang? Wah, beres ini, Mang, bocah. Ya, bosen saya. Yuk, kita angkat kamar. Yuk, yuk, angkat, angkat. Angkat, angkat, angkat. Bangun, bangun. Buset, palan kena. Sini lu keluar pada lu. Keluar dulu sini. Lu lagi malam udah kemana lu? Gunungin kopi lu, perkang balik lagi lu. Ah, gua jejak lagi pada lu. Nah, ini Ki yang gua mau ceritain ini. Nah, iya tuh Mang, lu harus tahu tuh Mang. Ada apa nih emangnya? Coba ceritain sama gua. Nih, jadi tanya nih, lagi malam nih, gua masih aja noh. Ketemu wadon, cewek, cakep bener, sama hansip. Iya Mang, cakep banget lagi ceweknya Mang. Lah terus mengapa lu kagak bawa kemari ceweknya? Goblok amat lu. Tunggu dulu, nih. Pas begitu cewek yang jalan sama hansip, pucuk buset kakinya ngambang. Iya, pas begitu nengok, mukanya pucet berubah jadi kuntilanak. Ih, gua mau orang berani Mang. Nah, udah begitu malam itu gua udah sadar. Gua pingsan situ. Nih ya Mang, kayaknya kamu itu udah luar beres. Ditambah lagi kayak tadi sejauh kayak begitu. Wah, parah emang bener. Iya nih. Tadi juga gua ngeliat si Jawir joget-joget jaipongan sambil nunjuk-nunjuk rumah ke rumahku baik. Jangan-jangan. Jangan-jangan apaan lu? Agak jelas pada berdua lu. Jangan-jangan itu Mang. Gua nggak bisa ngomong aja. Ah, lu bego banget nih, gua sikut lu. Itu mah Ki, jangan-jangan. Setan gusuran, Ki. Hah? Setan gusuran? Waduh, ini kita harus cari tahu nih setan gusuran nih. Bener, harus kita cari bocah udah depresi nih. Gua ngeri tak termin bocah. Gua cekek bener. Nah, kabur jam, kabur jam. Yuk. Wah, tadi siapa nih yang perlu kucing ini? Sialan bener. Jauh nih, itu kurang. Wir. Saya suara jamet ini mah. Wir. Woi, tuh kan. Wir. Wir. Aku bang malu bang. Tuh. Itu tadi gua jual jam. Gua tadi tuh baca. Udah kursi. Berulang-ulang kali.